Salam. Huriani Tuhata Yesus Kristus, hami parhalado partohonan, HKBP Srengseng Sawah, pasahaton Tuhamu, amanami, inanami, dohok sude ruas, narotu parmingguon sadarion, suang songoni manamar minggu, live streaming di Bagas Tabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhata mana mandongani jala mamasu-masu hita, jala hupangi dohami tuhita saluhutna, asata jaga mahahomion, dohot habadiaon ni parmingguanon. Gowarni mingguta sadarion ima minggu jubilate, namar lapatan, marolopolop tude batama ale sandok tanoon. Jala topik ni minggu tahun ima, mangoloi parsuruan ni Tuhani, manang menuruti perintah Tuhan. Marsangap matuhani marhite parmingguat tahun. Atong tapahibul maroha dohot pikirata, tapukama parmingguata, tapuji jala tapasangap madebata, marhite mangendehon buku ende nomor 125. Hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolo polop tu debata maho ale sandok tanoon, endehon hamuma hamuliaoni gowarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok debata, tung nasokal doaka pambahenanmu. Binahen ni hina timbul ni gogom ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangi yang mahita.
Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami ala ni haheonmi. Dang pola mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangolu, paimasahat hami tu lambungmu. Amen. Marende hita. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat sian tolu Musa bidu 25 mamuka sian ayat tolu 5 sahat rodi ayat tolu puluh pitu. Tung sura lamar pogos donganmu lam surut tahe parbohalon di lambungmu ikon tolonganmu do ibana nang halak dagang, nang halak pai solat ibana, asa mangolu ibana di lambungmu. Dang jadi buatonmu sian ibana bunga ni hepeng, manang parlabaan na torbang, ikon mabiar doho midade batam, asa mangolu donganmu di lambungmu.
Dang jadi pa anak kononmu hepengmu membuat bunga, manang pasalihononmu emem membuat parlabaan siani. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende mahita. Paunduk marohata diadopan ni debata, tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo nasohatu dosan, parasi rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Mansay godang do pangalosion nami di patikmu. Alay ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosion nami. Say ingot mahami hombar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema hata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga di arsakiho ahu marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatonmu. Ahu sandiri manelesei akka pangalosim
ala ni hadirioku, jaladang hupa ingot aka dosam, hasangapon madi debata nadi ginjang. Amen. Marende hita. Tabegema hatani debata epistel di minggu sadarion imana tarsurat sian Joshua bidusada mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 8 marsoring-soring mahita manjahasa songonon mahatani debata dang adong manang ise na manahan jongjong di jolom saliling ho mangulu songon pandonganiku di si Musa, donganakku ho, dang tagamon pasombuoku manang tadikonokku ho. Asal pir tondim, jalamar si hohot si tutu mangarodoti dohot patupahon hombar tu sude patik akana tinonahon ni si Musa naposok kitu ho unang manimbil ho siani tu siamun manang Tuhan birang asamar mulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Rodisi masahatna martua ma akan natu mangihon hatani debata jalan nompeopsa. Amin. Marende hita. Jaga onna tundimi las roha
Tahatidakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natu mompalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai. Imana tinubuhon isi Maria, nagabegabian sianton di perbadia, andorang soho hubuhan. Ido tuhata, nantu mau na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di haupi narsilang, na tua tuba nuatoru dung ditanom, na mulak mengulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani. Disi maibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu persea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogong daging halak mamate dohot dihangruan nasora sudah. Amin. Tabegema ende pujian sian punguan ina parari Kamis. Tabegema tikting huriana masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Horas madita salutna.
Tabege majo tikting ni huriata di bagasan Minggu jubilate tanggal 25 April 2002 sada napar julu permingguan di pamasa di pandemi COVID-10 sia. Pinangido tu saluhut ruas ni huria nama dohoti permingguan di gerejaon asa taulahun ma aturan protokol kesehatan nong ditutupon pamertata ima memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jelaunang merpungu-pungu di kompleks ni gerejaon ada orang dohot dung sidung perminggota sialah redomuna wasahat tamima mauliate. Napa duahon jadwal permingguan bulan Mei 2021 tanggal 2 Mei 2021 nama nugot jam pitu ima di wilayah sada 2 dohot tolu berbahasa Indonesia live streaming di Arian jam 10 ima wilayah opat 5 dohot onom bahasa Batak live streaming jalan Perpudi Bodari jam 10 pitu mana jam 5 sore wilayah pitu walu dohosia berbahasa Indonesia na patuluhon ruas na pida nunga pida harwason sian huria tahun ima keluarga amata Albert Novel Sinaga natai Lydia Kristi Francisca Boru Siregar sian ulayah pitu nuaing maringanan nasida di perumahan Diamond Lakes Side Blok R nomor 10 sada Sawangan Depok gabe ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok Sada sayang giat mana sida gabe ruas na mangolu di huria na nidapoton na sida na pawapaton tikting marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Yanto Stephen Tampubolon SE anak ni amata almarhum John Peter Tampubolon tubuh ninata Crispina Boru Simarmata Sian Huta Jalan Kaca Jendela 2 nomor 2 Pancoran, Jakarta Selatan, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Jakarta, Dohot Orwana, Diana Aryani Hutapea SE, Boru Niamata Almarhum Luhut D Hutapea, Tubuh Ninata Rosmawati Boru Siregar, Sian Huta Kebagusan Wates nomor 2 Sada, Kebagusan Jakarta Selatan, ruas ni HKBP Serengseng Sawa, Resort Serengseng Sawa. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Mei 2020 sada jam sia wib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Distrik 8 Jakarta. Tuhatama nama masu-masu keluarga Naib Barwi. Na palimahon pertanyaan ulayah sian ulayah sada saat ulayah sia Sita Patupa mai di hari Kamis tanggal 20 sia April 2002 sada masuk mahita pukul 10 sia mana jam 7 malam maringanan di gereja tahun tupuk jamita sian pangukapon 15 ayat sada 1 opat taja habih yammai di bagasan bagstabe asa pemboluarong diskusi bahasa buhita berdiskusi dohot dengan dia mahita madohoti pertanyaan ulahi jala toktong ma taulahon aturan protokol kesehatan tuganup ruas nama dohoti pertanyaan ulahi asa dibuah bema bukwede dohot bibelna na ponopon undangan ibadah bersama manang PPD seksi Parupuan hobar tu keputusan sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tanggal 10 Februari 2002 sada tentang program kerja persekutuan Parupuan atau disingkat dengan PPD di Sosohon tu seksi Parupuan HKBP Serengseng Sawah asama dohoti ibadah bersama PPD na di Patupa ima di hari Rabu tanggal 20 April 2002 sada pukul sia 1.10 opat wib inganan HKBP Duren Sawit PTB
Duren Sawit Blok L16, Duren Sawit, Jakarta Timur. Tema produktivitas dan pemberdayaan perempuan jilid 1 tertulis dalam Yohanes 15 ayat 16. Narasumber Pareses HKBP Listrik 8 DKI Jakarta, Amang Pendeta Bernard Manik MTH. Na papituhon diakoni sosial ruas na di bagasan Parsahiton Ima Andre Eduardo Lubenggaul sian ulayah onom hatan itu hatta medok dungi panguluon ni tangiang haporsion ima namar sahiti jala paheheon ni Tuhan ima ibana sesama nang dosana molodung adong diulahon, tertulis di Yakobus 5 ayat 15. Napa waluhon pelean tudana pensiun HKBP Pusat sadarion minggu tanggal 25 April 2021 di parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB papungu pelean tujolo dohita ima tudana pensiun HKBP Pusat jala papungot tamai peliani dung sidung Jamita. Napa siahon pilihan tu pembangunan gereja HKBP Sendawar Kutai Barat Resort Samarinda di hari Minggu tanggal 25 April manang sadarion 25 April 2021 di parmingguon ta sadarion jam 7.30 papungu pilihan dohita laho mangurupi pembangunan gereja HKBP Sendawar Kutai Barat Resort Sentosa Samarinda pilihan tapasahat madung sidung Jamita namar Jamita di hari Mingguon tanggal 25 April 2021 di parminggota Arian Ima Amang Pendeta Joshua Parulian Sinaga STH pimpinan jemaat HKBP Sendawar Kutai Barat. Jadi songna di Zulamang inang ngahubek kami pilihan jalan hutul sami desi pembangunan untuk pembangunan jadi rare tamah hita sian lasin rohata asa bui hatop terbangun gereja hate jadi lasmar rohata menepahi. Nah berikut nah pasapuluhon pilihan tu korban bencana alam NTT di hari Minggu tanggal 2 Mei 2021 papungu pilihan dohita laho mangurupi ima korban bencana alam di NTT pilihan tapasahat dung sidung Jamita. Nah pasapuluh sadahon pendataan ulang dan peremajaan data base jemaat HKBP Serengseng Sawah. Obar tu surat Sekretaris Jenderal HKBP atas nama Eforus HKBP nomor surat 554/L 18/4/221 tertanggal 8 April 2021 perihal pengisian dan peremajaan database jemaat HKBP asa genep huriah HKBP patupahon pengisian dohot peremajaan database huriah jadi pinangido sikop mai di bulan Oktober 2021 songonaung ditotuhon di rapat pangula sinode di hari tanggal 21 Januari nasalpu jala hobar tu sermon perhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah na di hari Kamis tanggal 15 April 2021 nausalpu asa tapatu pama pendataan ulang huriah HKBP Serengseng Sawah hobar tu formulir pendataan huriah HKBP naung dibahin Biro Jemaat dohot Balitbang HKBP Pusat. Formulir pendataan ruasi di pasahat ganup situa wilayah tuak karuas wilayah tabi ni sosohon tu sude ruas ni huriata manang keluarga di ganup wilayah tabi asa dohot partisipasi dalam mendukung program pendataan ulang dohot peremajaan database HKBP Serengseng Sawah. Ima paradihon fotokopi kakak atau kartu keluarga, fotokopi akte baptis kudus, fotokopi akte lepas sidi, fotokopi akte nikah. Inaung akan aktor pasu-pasu. Jala tapasahak mai tu sitio wilayah naro tu bagas tabe jala songon naung ditotuhon di sermon perhala do patohonon akaruas ni huriata nau pindah
domisili tu wilayah na baru di lingkungan gereja ta HKBP Srengseng Sawah tercatat manasida di wilayah na baru ganu perhalado mangido tu hita ruas asarap mahita patupahon jalan mendukung program pendataan ulang Huria HKBP Srengseng Sawah asa tupa di huriata database Huria na akurat sialai ganu perhalado pasaton mauliate ma rohanami ma tu hita hamu ruas napa 10 surat sijahon sahat do tu hita huriata surat sian kantor pusat jalata begema anon di jahon napa 10 tuluhon do nah 10 paton tabiring bema akka jumlah ni ruas nama dohoti di permingguan doho di pertanian wilayah napa 15 hon ruas nama ulang tahun perhaldo partohonan HKBP Srengseng Sawah pasaton selamat ulang tahun turuas nama ulang tahun di bagasan samingguon ima nasia tanggal 10 April 2021 saat tanggal 25 April 2021 daftar goar ni ruas nama ulang tahun boima tajaha di lembaran naung di parade hurata hatan itu hatta medok di halomohon rohani jahuba do tahe akka nama kiabiyar ibana akka nama kalunguton asini rohana pasal men 147 ayat 10 sada di patupa huriata do perayaan bersama ucapan syukur tu nama ulang tahun di bagasan seminggon dung parmingguon arian alani tu hamu amangina nami nama ulang tahun nang termulah kita nang sia-sia na di patupa ni huria jadi na pige-pige minggu na salpu kurang do nama dohoti alani bang do hami do komos karena ulang tahun asa rak mahita di sona non saya permingguan napa 10 nepon titing pelian huria di bagasan saminggon tajahabema marhite lembaran nongadong di hitabe sude perhalado ni huriata madok mauleate ma tu sude hita ruas naung mangalehon hamulatota sonima sahat ni titing huria di bagasan saminggon saya di pasu-pasu tu hatta masaluhut akka peliatai atau lasni roha di hita ruasna bahan sangap dohot hamuliaun di guarni tu hatta surat sijahaun mendapaton na pinarsangapan sude ruas ni HKBP dengan perantaraan pendeta resort di ingatan Nabi tona konvensi Farpuan HKBP 2002 sada Gedung Raja Potas Lubat Tobing Pia Raja Tarutung tanggal 24 sampai tanggal 25 Maret 2002 sada asin rohama dihamu doho dame nasian debata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tonde perbadia amin tamas tutup pasahatota molate dohot puji-pujian tutuhatta debata ala denggando mardalan konvensi parupuan di HKBP 2002 sada di Patupa secara semi virtual maringanan di Gedung Raja Potas Lubat Tobing kantor pusat HKBP Via Raja Tarutung di dohotan ni akka peserta secara fisik ima akka utusan siang listrik 2 silindung dohot listrik 10 onom hubang habisaran jala dibanari peserta sian 30 listrik dohoti secara virtual marhite aplikasi Zoom ala tongodope di bagasan pertikian pandemi COVID-19 kompensi parupuan HKBP 2002 sada di Patupa marhite na majameton protokol kesehatan ni dohotan ni 362 halak sian 370 sia halak na digokon laho madohotisa konpension di Patupa sinodangan ni tema ahudo mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai Yohanes 15 ayat 16 dohot subtema peran transformatif Farpuan HKBP marhite parhobasion di tonga-tonga ni huria konvensi perempuan HKBP 2002 sada dibuka Eforus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar huhut pasahaton ceramah tema
marhite ceramai eporus pasahaton tujuan ni kompension ima marukilhon aka isu na diadupan ni perempuan isyarana kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT, perdagangan manusia atau human trafficking, pogoson, hipason, pangajarion, sistem ekonomi na berkeadilan dalan atau akses to pertugion atau kepemimpinan, ketidakadilan gender dohot aka rumang ni panguluon na sojupang dope hadusan anang kesetaraan suak songoni nang parsidohotan ni aka perempuan laho pahisaton masyarakat na inklusif. Tona konvensi perempuan na dipatupa di tahun perdayaan HKBP marhite aka ceramah dohot aka pakatayon na jupang di bagasna ima songon na manghuton na perjulo konvensi perempuan HKBP maparukilhon aka isu na diadupan ni aka perempuan isarana kekerasan dalam rumah tangga mana KDRT, ketidakadilan gender dohot hinarikot ni adongan ni perempuan gabe uluan manang partogi diragam ni bidang pakobasion. Nomor 2, ulawan pemberdayaan tu aka perempuan HKBP di sude terkait Sian Huria Resort Distrik dohot hatopan nungatung masarikot di patupa laho patauhon aka perempuan asalam tugu partodiona manang spiritualis lam tu hisatna wawasan berpikir songoninang tu tabana keterampilan dohot kreativitas di era digital on aca jupang peranan transformatif ni perempuan di aka pakobasion ni huria dohot di masyarakat na patuluhon pemberdayaan tu parhobas perempuan HKBP ima aka pandita diakunis bibelfrau dohot guru huria laho pahisaton parbinotoan teologia dohot hatawon makubasi jala asa unang mengadopi diskriminasi di bagasan pakobasion di HKBP. Napapaton patupahon badan hukum tu konvensi perempuan HKBP laho mendukung akaulaon pemberdayaan perempuan HKBP di sude listrik marhite badan hukumon konvensi perempuan marhatawon mengadopi aka hamaolan na diarupan ni aka perempuan jala patupahon jaringan dalan marsi paurupan tu aka lembaga pemerintah, lembaga perlindungan hak asasi manusia, Komnas Perempuan, Komnas Anak dohot lembaga nameragami di negarata doho di duru ni negarata na palimahon perempuan HKBP parsidohot patupahon dohot pagomoson aka usaha laho pahisaton dalan ni aka perempuan laho mendukung parbinotoan hahipason doho sistem ekonomi na marhatigoran marhadosan jala markakam salhut halak na panopon perempuan HKBP ikon patupahon partugion na kreatif ini inovatif jala pasadahon sian inganan nau mekmet atau keluarga sahatu inganan nau bidang di huria resort listrik dohot hatopan na papituhon perempuan HKBP parsidohot di bagasan akaulaon mangaramoti haulion ni portibion ekologi asaunang parsidohot manegai portibion alagabe si pangaramoti portibion mahita marhite akaulaon siganopari isyarana marhite pola parnguluon na marhayason majagahon asian di sude inganam ringgas manuan jala mangaramoti aka suas-suanan na pauluhon perempuan HKBP parsidohot di bagasan gerakan Rp1.000 laho mengurupi paluahon dana pensiun HKBP sian hamaolon jala marsitutu mangulahosa sian triket nihuria resort listrik dohot hatopan tahalas sodo parsidohotan ni aka tokoh-tokoh perempuan di negara tahun
na mangalehon hata huhasion di konvensi perempuanon ima inang Dr. Anda Devi Panjaitan Borusi Matupang soksongoni muse ceramah sian Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Ibu Agusti Ayu Bintan Puspayoga na persidohot memotivasi aka perempuan asa persidohot di aka ulaon di tonga-tonga ni huria dohot masyarakat marhite konvensi perempuan HKBP 2002 sedaon terpilih do pengurus konvensi perempuan HKBP periode 2024 ima ketua umum inang Eforus Dr. Anda Anita Giceli Lubis MBA MA dohot sekretaris umum inang Dr. Anda Lisbeth Malau rap dohot aka koordinator bidang tatanya koma aka pengurus na baru terpilih asa di patau Tuhan nasida laho makubasi dohot patauhon aka perempuan HKBP songonima hupasat hami tona konvensi perempuan HKBP 20 sadaon naung mardalan di bagasan dame dohot las ni roha saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan ma aka perempuan ni HKBP lahu patubahon aka ulaon parsauran par panidangion dohot pakubasion ni huria dohot di masyarakat di bangsota bahen sangap digoar ni tuhata tabe mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan songonima diting dihita di bagasan mingguan moliate. Tapuji tuhata marhite ende sian buku ende nomor 564 laus tapapungu mapeleata kantong sadaa dohot sadabe. Roro
manang hitaon. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramu hati-hati doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Mau lihat tema di Tuhata amanginang bohita marsaur di permingguata sadarion. Dorang so pinasahat jamita di permingguata reko dora hupata dahu kami diri nami. Ia guarhu Joshua Sinaga nama nubuhon berupa pahan jala anggohuta hatubuan nami sidipuat do makobasi mahami di HKBP Sendawar Resort Sentosa Samarinda lajang gope hami terjalo rohamu nadege alani mau lihat tema di Tuhata saha manang tabe huria nahuho basi hami tabe parhorasan tuhamu ruas ni huria HKBP Srengseng Sawahon horas madihita jamita di mingguta sadarion imana nienet sian sada Johannes Bidutulu memukamai sian ayat 10 sia 1:24. Sada Johannes Bidutulu ayat 10 sia 1 ayat 24 hujahaun madihita songonon ma hatani Tuhata. Disima boto ota paboa sian hasito ngakita jala tapapos rohata di jolona molo disolsole rohata hita ubal gado debata siar rohata jala diboto saluhutna hamu akka haholongan molo so disolsole rohata hita marhiras ni roha do hita maradopod debata jadi manangaha peta pangido jalo otta do sian ibana ala taraduti patikna jadi taula lomo ni rohana oddo patikna naeng porsia hita digowarni anakna Yesus Kristus huhu masih haholongan songon naong tinonahon nai tu hita siradoti patikna ido namiat di bagasan ibana jala dibata di bagasan ibana jala sianoddo taboto nang mian ibana di bagasak kita siat to dii nanilihon nai tuhita ido sahat ni turpuhi hurian itu hata rata boto doa manginang edde ni najujuk tabege dijabu manang di persauran manang na di pesta-pesta ni halak Batak edde anak Medan terkenal do eddeon terlungobi di hita halak Batak di pesta-pesta
Olodo rupani ala naeng pasahaton tupak ma akka nani otang ni hasuhuton. Manang ro akka punguam marga. Manang ruas ni huria pe boy dotong. Manang pungakor pe. Hamu amang pargot sinami neng ro hami mangulopi dongan namion. Nadoho dohai merlas ni roha ala kebetulan mungkin baru main nak manang helana anak Medan. Baim majo anak Medani. Bayi tortor. Edei magobarhon di sada sisi solidaritas tudongan, persahabatan yang saling menopang, cuman agak keras do memang cara nai. Molo tapamanat liriknya di didok do rupane disi nang P21 solo digotiki ninna kan atar karas do sebenarnya molo do 21 ataraha do teh 21 piso hido. Jadi lahu membela dongan na mamakke piso. Jadi mulai do pe halak Medan ninna anak Medan dia di sada sisi mungkin solidaritas persahabatan. Alai ikut tengok do boy do tong lapatan ni gambaran na naneng dohonon na preman Medan. Jadi molo satolop pehamu manang nasotolop dung di pamana lirik de mungkin adong do bah ay sunguni do hape na bela dong anu ko pakai piso nama inna kan manang na songod dia perupani molo do pe anak Medan anak siatar ninna manang anak balige anggo sadarion nang hata ni debata didok matuhita manginang akana porsea ima anak hasitongan. Jadi dakolan anak Medan anak hasitongan didok akana porsea itu Yesus Kristus yaitu anak kebenaran. Takas dui mulut de turpuk taon mulut tidak dibil-bil taya manginang di ayat 10 sia di sima boto ota paboa sian hasit tongak kita agar kita tahu melalui pembenaran Yesus Kristus kita disebut sebagai anak-anak kebenaran. Obar tutur puktona manginang lebok do si Yohanes pasahaton pangajarionna tuhita naubegesa turpu di bibel taon bohama sahera namarjami tarotong dipukka turpuk taon doa manginang di bagasan halabohon pasahaton hatanai si Yohanes didok madisi ayat 10 walu hamu akka anaha inna dungi molo teda muse didu na yarong do dido kisi hamu akka haholongan wahama serena marjamita dan apala pati-pati rupani song nak kapanurirang na marjamita artina molo taide siancara ni si Yohanes sada situruot do tongi tuakana toras bagaimana menekankan pembicaraan hati ke hati naninai kan pembicaraan pasahaton poda tuak kadongan nang terlumubi tuak kayana kope dimulai dibuka dan kalau bisa selalu diutamakan pembicaraan hati ke hati mardongan halaboh jadi hiadoau makubasi di HKBP Teladan Medan calop padi tadi si dungi pidda mamuse tu
HKBP Said Nihuta dolo sanggol. Karena sehat do si tung peguara Said Nihuta. Jadi memang uju di Medan molo mengajar sekolah minggu iba. Ay labo-labo do benereng atong guru sekolah minggu dah. Apalagi may kota. Basotong duru panian non ibereng kanatoras diajari guru sekolah minggu anak na mardonga muru manang na asing. Jadi memang terbiasa di iba di halap bohoni. Akas itu apa? Malu marjamitan non di parminggu ni dana sekolah minggu mardongan halap bohong matutu. Pida mau tu dulu sanggul. Bohama. Tu Said Nihuta dangi. Jadi mengajar sekolah minggu pas ibadah ala di gereja di ibadah adong makara danahon na luar marmeam hape pas ibadah ngasay lu jadi baru pani labok madok masuk adik-adik masuk kita ibadah ningon di say sungoni maturus nirok siya 10 halak na tinugihon na kada danahon hulat tulo mana masuk lagi. Jadi nasuatu si halakot donaing narako maru. Hape ngalabok bina. Ro masih tua, ina. Ibereng mamungkin nau say majuju wakara danahona sa masuk. Alaydang marna masuk. Amang calopat di tarang ngasonguni bayanon. Ibu imana baluwas na sa meteri. Dengi. Holanin na do. Unang masuk kamu dah, unang masuk. Itur masuk do ba? Awar nang norak. Sehirana balik do nang zaman noang. Alanido rikod do tatiru. Songod dia si Johannes pasahaton pangajarion na tuhita. Makane komana do manginang apalagi zaman noang. Mungkin amo kana tua-tua. Karas rupani akan toras ba anggo songot zaman ni ba rupani dang apalah dia do pera alai masa do pe tikis de ba baluwas na samiteri jabar ni ba do pe ni ngomma alani do ikom manata manginang apalagi to kada dana noan pasahaton hata to kayanakon enga malu akara danahi ay songoni do hata ni sahala ama to yanakon ay bohama anak naon na terjugul dohonon ngajugul jogal muse je memang ba dipudai alai karas muse pudani bapak naon jiro bapak didok ko bapak nai marupani tahe mulu binereng anak ni halahan ini kan mari dihijur homato hape anak ni ba sobino to manang siya dia 50 tahun gemma na jugal musa akara danak noeng malu-malu mangalusi dia lusi anak na umma tahe mulu binereng bapak ni halakan mari dihijur hape bapak ni ba holan na tula pulon na tabayak ko marubat ay memang malu-malu ro kada na himani ay mungkin jamamunak kana tua-tua no ngamang hola di serbeng gora ay ngayat tu sila ang gunayang bagi metu si ido sada na nang dohonon na tuhitay komana sotung do tutu say tatuntu tak kada danahi nang songonon hape itadang songonon nang songoni akada danahi hape itadang songonon ido bahan didok di ayat 10 walui unang mahatatta doho dilata makkaholongi nang mamarhite pabahenan doho hasitongan lapatan na unang marasing na nidok siyan na binahe songo namat ta sinakkaningani nanidok na tutu asing do siyan na binahen na
Dia menuntut anaknya itu untuk begini, alai holan nelapa dulu. Songo dia doa manginanga sajupang hita didok anak hasitongan songo na iturpuk tahun. Didok ma dia 20 pati. Naeng porsia hita digowar ni anakna Yesus Kristus. Porsia tu goarna Yesus Kristus. Ado lapatan ni goar ni Yesus. Sian hata heber didok mai Yehosua. Napaduaho bui mai Jehovah. Lapatan na Allah yang menyelamatkan. Debata napaluaho. Sarupa doi Yehosua di padan narubi didok Yosua. Jala di padan nebaru didok ma Yesus. Artinya juga sama. Allah yang menyelamatkan. Yesus marharoroan sian hata Yehosua alai padan narubi didok Joshua. Mertua mana margoar si Joshua. Itu dah. Songo nawon. Jimolo didoka manginang porsia tuguar ni anakna Yesus Kristus lapatanna porsia tutu hate. Jimolo pedidok tuguarna tetapi artinya adalah kepada Tuhan. Ido makana di buku detai di do sadaguar na umuli dinna kan jala ido na umuli si anak kaguar na di portibion ima guar ni Tuhata Yesus Kristus porsea tu guar ni Yesus Kristus ala ibana do na paluahok nasa dosa ni hajol maun san hitaw ay molopen wang masuk kita di minggu ta sadarion alai taingot ma nahinakam ni minggu Paskah. Bagaimana kita mengikuti tentang kebaikan Tuhan yang melepaskan kehidupan kita dari genggaman dosa. Alani itu tuh songot dia dong. Realitas nihita gabe porsia tu Yesus Kristus. Bagaimanakah nyatanya dari awal kehidupan orang-orang Kristen menjadi percaya kepada Kristus? Wingok ma songo dia cerita ni si Timotius. Si Timotius ima nunga hato nasida mangihut tonakka opungna porsea tu debata si Luis siano pungna mangihu matuinong Eunike mangihu mamuse tu nasida sehingga kepercayaan itu iman itu bisa kita gambarkan kita artikan turun temurun. Realitas nadihita pe hampir sudido songoni. Turun temurun. Sianak kopung tanah jolo, opung tanah hinan, opung tak, opung na tuatuata hita. Alanido molo tasukun apakah itu salah hamang daung nasalisi. Kenapa kita percaya bukan karena dorongan diri sendiri? Kenapa kita percaya hanya dari turun temurun? Apakah itu salah? Oh tidak. Tahap percaya doa manginang molope iman yang sifatnya turun menurun. Na parsidohot donang hita gawe si ihutton Kristus. Kita juga disebut sebagai
anak kebenaran. Molo penani duke-duketan hapor siau ni. Asa porsia tu Yesus Kristus. Alai tahapor siai doi. Naung gabe dohot donang nasida. Si ihuton Kristus. Di naung makati dakon hapor siau. Di jolo ni tu hatai. Jerong do memang nani duke-duketan asa porsia. Tetapi bagaimanapun itulah proses. Apakah itu salah na didukit-dukitan? Daong nasalah sih. Anggo hapur saon na didukit-dukitan. Di harus ngoni sahalak bawa. Naeng melua. Ala naeng sohot. Sahiran yang huteke. Kapangarat to. Aladang sempat tiki pitur mangarato tam SMA. Mangilik mana turas na yamang padita tolong majo. Asa dohot anak kon malua enna. Bauke. Ala di pagarat do ulaw non. Ay bohama di huta. Sada do padita. Pagarat godang. Jikut titium marijo. Aladang sempat be pajupang dohot padidai konseling. Dohot nyon nanaeng makati dakok kaporsiaon. Pasak matu situa. Dapok minggu romang padidai. Toy mak langsung show mak. Jadi pas di permingguan ay nyope bawona tong ay jarang kumadigi garija. Jadi memang serba cepak mak. Dapok ma ibadah melua. Didok paditay majongjong ma hamong. Hati dakok kamu ma hata hapor siotay. Mungkin ala ni gugu na ya sesip nyo. Si bering paditay ka. Marsi bering ama. Alay mga tu si doang paditay rupane. Ati ragugu. Dia jari ma. Ay bebetiki mo adong do binereng, adong nagugup ay bohama sala na dagi. Ji budut tong jari paditay sa jolo. Ihutok kamu mana hurok konon. Au porsea di debata Jehovah. Dia lusi mana au piamang ini mana rupan. Ay dang dihuton ay bohama na dikit-duketan. Sunguni ma na dikit-duketan. Jimulu pinay dukit-dukitan salah do emang daong nasalah sih. Ala tahapur say do naung sahat hata ni debata. Di hati dakun ibana. Aku percaya kepada Yesus Kristus. Kita anak hasitongan ni debata amanginang. Ahamana pinangido ni si Johannes. Marhiti terpuhon. Didok na kaning na parjolo radu tima patik nai. Dia mapatik nai. Yang pertama adalah percaya kepada Yesus Kristus. Dungi didok mamuse huhut masih haholongan mangulu di bagasan hol. Akan apurse tu Yesus Kristus jalana manuan holong di ngoluna sitong matutu didok ma ia nasida miat di bagasan ibana tuhatai jala debata mian di ibana jinaha mahya artikel di sada buku isurat tom masongono. Jika saya tidak mengasihi sesama, tidak ada keinginan melayani sesama, saya seharusnya bertanya,
apakah Kristus benar-benar ada di dalam kehidupan saya? Tutu sada perenungan nabel gadoi. Apakah benar-benar Kristus ada di dalam hatimu amang ina? Molo mangihuton molo maddohoti ulon nabadia takas doi. Asa mago maakaelat. Mago marohalate. Idu makanara ala gengsi ni halak batahut tutu betul madah satu tanurara betahuin ya kan nalumuak kita rupani baju pangitan orara jibe geser roh puasa na yang halak batahun lumur hana baju pangitan orara hitung tumol maniak kan boy mangupi mangan ido makana ulu di padang ulu madduhutihi alai boto imana dia sadar berat untuk melepaskan dan untuk memaafkan persoalan-persoalan yang ada di dalam kehidupannya dengan orang-orang yang sekitar. Di dia do tutu permianan ni debata di rohat tahun molo malos dope holong dihita. Unang dorupani songon nani do ni ayat di ayat 10 walui itu hita kasih hanya sebatas lidah. Unak makkaholongi ho alai holad didila ninna. Alai diuduti ma hu mamarhite pabahenan doh hasito. Banyak begitu. Kalau dari ucapan itu luar biasa. Songon itu sahala ina perguruede di sadahuta. Ringgas do inat taon. Mulai ate menang di kormunai. Odo pe huige kor. Di masa pandemi itu dah. Jadi ringgas do inat taon marguru kor. Ganu minggu dak ya tinggal. Jala sudido makatib dakko ni. Anggo inangan se ringgasi. Namar guru ede. Jadi sadatiki neng marguru kor mainat taon. Kebetulan di Joloni Jabunai adong botik. Botik. Pepaya. Jadi ngamalamun dua. Ala neng marguru kori mana anom matahe hubuat inda kan. Hubuat jo piga-piga dong aku bunga parari Kamis dong mula siani asara walak kami. Ji marguru korma minat tahun. Mula marguru kor sah mejawi. Ngamago oh mato. Magu butik na malamuni na duwe. HP memang ngasay di sirohana. Ngay ito giho nakadungan na ina piga-piga hal. Ngay ito giho musay ng Bibel Fro. Sarak talang cuy nang ina kan. Alay sa mesilas mago mada butihon. Ang guisi mo pier rohana. Holan nama murai mesi hatana rupani. Pola do ido imana di hata buranau. Songo parponggol ni butihom manian ponggol ulu ni zolma nama buat botik kon. Ayaku kamu di patudos mabotik tu ulu ni zolma. Habenya terkenal lu na top perguru kori do nalang urok. Bayako kamu masongoni hatana. Tung didok manyan atuk na riko dora di mana dang mangas sabulan lo may buat ini kan contoh. Alay na terkenal yang hidup dalam kehidupan rohani songoni mahatana las dibagi ng Bibel Free Muslimat tong. Ay mana bahaya.
ujung na marmulahan masada-sada. Asa unang holad didila tutu ringgas memuji Tuhan tai. Tetapi dari kehidupan sehari-hari masih jauh. Itulah yang sering diingatkan oleh Yesus kepada orang-orang Farisi. Kehidupan yang sangat munafik. Idi ya matutu molo songoni ma kejadianna tapi dia minangga. Idi ya masongoni rupani mian debata di rohata. Molo sappe songoni maruar hata. Ternyata sangat sulit. Sehingga bagaimanakah kata Yohanes asa sitong mahita didok anak hasitongan. Radutima patikna porsea tu guarnai mian di begasak kolo. Ya pakirimon nian. Buido taboto halak tung pedang tatad da guarna. Alay ala memang takas pabahenanna. Takas nang holong na tuaka donganna. Buido songoni. Ay sudah tahayamang natikii. Se burjui hinna kan. Amang sinagay se burju bahasa dulu sanggul sak burju kan ne burjuan ayo tohodo ay sungod dia harwa pokok na burju ma ala ni pabahinan na asing mo siya madok amang sinagay dang terhataho pabahinan ni abuasa ala suarong pabayanan na si hata honon yang beda-beda tipis do rupani alain yan pertinadaan ni ba budo mungkin danga pala tinada hamu alay marhiti pabayanan ni yang go parsering-seng sawahi cek burju-burju ini ngomar rupani ka ido nanga manginang haroro nami tu son iya huria nahu basihami tahun 2020 di BEM merupani program untuk pembaharuan database 116 kakak manasida di si jala ia garijau ala kebetulan Kutai Barat itu ibu kotanya Sendawar itu mayoritas Kristen. Jadi Roma Bupati semua tempat umum harus menjadi wajah pemerintah. Baik itu masjid maupun gereja. Dan itu harus di pinggir jalan Nina. Gereja naleleng memang termasuk tu bagas. Jala papan setengah beton do papan ningom. Mulai baik kamu di pinggir jalan huruf hai behamu inna bupati hati hai ilului mak tano dapok mai jalibangom mak memang mulu binereng gereja atar balgedu kapasitas 700 ay tung tudiru naing benom muna bangunan nonik kudo ay ruas penasaud alai KN amang henna alai tutunga jongjong adong gereja na baru adong gereja lama jala beda lokasi dong alai koni pinggir dalan jingai bangun nasi dai jongjong mati yang jongjong maata mungkin ngabu ira ibaiko kamu kapasitas 700 sempak matutu walan yakana masa dang mardalan songoni bapak dita uluat di situ tudang tarpaidaida tabangum mak dia mana dong ibangum mak dungi dukui da memang sepintas mulai teme Tuhan udur donasida manupahi alai nuang masuk ma pembangunan ini tahap kelima
Jeko bertahat-tahat do bahenon. Mulu sekaligus dang bui. Sudah duhu dalane hami rupane. Soholar ruas di si. Abeting halak Batak. Dungi sahat tu pemerintah kabupaten. Sahat tu pemerintah provinsi. Sehingga madiurupinasida. Jala hudok do memang tuak kadongan perhalado. Nanga karuas pe. Bui doi. Memang hidup adita mardonga kapur siaw do matok. Ay do kan. Jadi bui doi tanunuti ma. Serong do dalan ni Tuhani mangurupi. Ido nang haroronami tu sona manginang senuka ni rohamuna. Tutu asa marsyurupan di pembangunan ni Huriata. Otik so sadia petaho tutu napi nasah muna ba. Balga majo use hukam wake. Sona baga ka mang use to ma ninunutan ma. Alani sadi pasu-pasu tuhatta ma Huriat taon nang kapakubasyon nang amang padita resota nang amang calop padita be namakubasi rabdoho parhalado di batama mangaramoti hita. Amen martanyang mahita. Diajari hohami Tuhan marhiti hatam songon anak hasit tonga kami asa jupang tutui di ngolu nami huradoti hami ma patikmu marhite-hite na porsea tu Yesus Kristus doho miat di bagasan holong nasiako asa husuato kami holong tuhu maliak kami takas matutu naung miak ko di bagasar rohanami jalahami di bagasan ho pinuji maguar muali Jehovah di saluhut panggulmitun ningolu nami tatap hami ale Tuhan dinamadalani hari-hari nami sigano pare sahat tuho mangulu nami pasu-pasu mahami saluhu na ruas ni Huriam nang Huriam na hutopot hami di ingananon HKBP Resort Serengseng Sawah pasu-pasu ma nasida saluhut na ganu keluarga nangaka parkarejoan na niulani tangan na niulani pikiran homa na margugoyhon asa martupa marture di bagasa dami nasyako suang sunguni nangali Tuhan dilas ni roha di pasu-pasu na pinasahat muturuas ni Huriam marhite-hite na tabba umur 1 tahun ima si alay Niko Gultom si Evelyn Limbong amang Banggas silain amang inang borusihaan inang Yanti borusitinjak Juan Marpaung inang Serita Buru Debata Raja amang Reinhard Sihite amang Situa Hasimanjuntak inang Rita Buru Hutapiang Rafael Aprilio Manik inang Nyonya Tian Siaturi Buru Raja Guguk inang Nurina Borusiahaan Rita Caisia Simanjuntak amang P Aritonang Mikael Perwira Efrata Paskalis inang B Buru Pasaribu Jevanya Samoser Klinman Manik
amang maruduk tambunan, amang besi torus, amang mangantar pangaribuan, amang besi bolon, Yesekiel nababan, Hansen Simanulang, amang sanggul Banjarnahor, do inang Emborpurba. Gada matutu akapasupasu di goluni nasida, dinaung di pasahato umur nagajang tu nasida. Asa lehonom muhahi pason, pasu-pasu nang nasinakapan ni rohani nasida saluh. Wa kami do nangal itu hantang yang ngami turuas ni huriam na marsahit. Ima Andre Eduardo Lumbanggaul. Perhitiamu ma aka pangubati nangaka obat na pinangan ni nasida. Sa jupang hama malum tu pamatang na hiras pamatang na letuhan buhi muse mulaulaon songon na somal. Ali Jehovah di bata amanami. Uwa kami donang tangyang ngami tuyanak kon ni ruas ni huriam naneng majalo pasu-pasu pardongan saripion nasida tujulan nyari. Ima amang yanto tapu bolon dohot oroan ni nasida le Tuhan diana buruhu tapia. Omale Tuhan na patugu horroha doa porsion nasida naneng mabangun rumah tanggay marhite-hite naneng majalo pasu-pasu pardongan saripion siakko marhite-hite na posom. Asa jupang ma keluarga na situruon di nasida situruon nang akka tumah humaliang. Hasimaru hamali Jehovah nang saluhu taka program-program ni huriam HKBP serengseng sawahon. Patulus ma di bagasan holong di bagasan dami na siakko. Parsahalayak ka naposom na manguluhon huriam di ingananon. Amang padita tampunan do amang calop padita sirait rap dohot akka parhalado asa di bagasan guko nasiakko di bagasan sahala nasida laho makobasi saluhuna ruas ni huriam jalo matang yang namion ale Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amen. Marinde mahita pasahaton pelihata. Tuhan baik menguluku bermadiai manio bagaimana tinggi
batanya koma peleata martanyang mahita. Ale debata amanamina di banua ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho na sauli basa na moliutus. Upasat hami masian na nilehom me tu hami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom me tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala deramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutod di munabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Salam sehat madihita manginang, horas madihita.
siroha manang hitao perdinggan masa do Tuhan tadi bata perdinggan masa do Tuhan tadi bata perdinggan masa do Tuhan tadi bata perdinggan masa manang hitao damini de bata salor tu hitao damini de bata salor tu hitao damini de bata salor tu hitao si bahinda me manang hitao. Siapa yang ulta? Yang ulang tahun? Ya, Amanginang yang berulang tahun seminggu ini dimohon agar maju ke depan untuk acara tiup lilin. Perlu dipanggil ya. Yang berulang tahun Iyakan ang ulang tahun Roma Muamangina. Ya Muama nami na nami daw yang penali akan ang ulang tahun. Roma Mudul. selamat sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur dan bahagia panjang umurnya panjang umur Orang matrita manginang manok na tinggal lope asamarit ke jolo alay niko kultom Evalin Limbong Bangga Silain Bince Burusyahan Nanti Burus Tinjak Juan Marpaung Serita Uli Burde Bataraja Reihar Kihite Amang Situa Sulunga Simanjuntak Rita Borutapea Rafael Manik Minang Nyonya Tian Burus Pajagutu Nurina Burusyahan Rita Kasia Simanjuntak Karulian dari Tonang Michael Paskalis Berlian Baru Pasaribu Stefania Amang Samosir yang berulang tahun. Firman Andreas Manik Barudu Tambunan Beslis Torus Pengantar Pangaribuan Melvin Cimbolon Ezekiel Nababan Happy Sangula di Banjarnaon Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya.
istrinya. Cium pipinya, cium pipinya. Selamat ulang tahun Amang Simanjuntak. Semoga sehat, panjang umur, dan bahagia selalu. Tuhan berkati. Amin.